Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, kuv cia siab tias peb txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug rau nej cov tuaj caum kuv, tuaj mloog kuv, tuaj subscribe rau kuv, tuaj sau ntawv rau kuv thiab tuaj nias taub teg rau kuv. Txhua yam nej ua no yog ib qho tseem ceeb, yeej vim nws yuav ua rau YouTube muab kuv cov video no xa mus kom ntau rau peb cov kwv tij Hmoob es tus xav mloog los kom tau mloog. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej cov uas tuaj pab txhawb nqa li no. Dua li ntawd kuj ua tsaug rau tus tij laug Nkaj Maim Vaj nyob rau teb chaws Nplog uas koj kuj tau hais ib co lus tuaj txhawb siab rau kuv. Ua li kuv twb tau hais los ntawd lawm, kuv kuj zoo siab hais tias muaj koj ib tug ua tij thiab muaj tus dab laug Ntsuab Zeb neb ob tug uas yog paub peb Hmoob cov kab lig kev cai, sawv los mus tiv thaiv peb Hmoob txoj kab lig kev cai, qhov no yog ib qho zoo. Es neb yeej meem rau siab ntso ua neb lub luag hauj lwm, txhob mus ntshai txog cov nyuag Hmoob dag uas mus vwm rau niag dab Yahweh no es los dag vwm ntsoj vwm ntsuav li ntawd. Neb muaj cai los tiv thaiv neb txoj kev ntseeg, neb muaj cai los tiv thaiv neb txoj kev txawj kev ntse uas yog neb kawm los mus txhawb los mus pab rau neb lub community, los mus pab rau neb cov neeg ntawd. Yog li ntawd nyob rau daim video no kuv yuav rov tuaj teb tus Zam Nplooj Tsab, tus AI Zab uas los muab nws txoj kev zab, txoj kev dag, txoj kev iab liam thiab txoj kev ntxub ntxaug neeg coj los thuav rau saum YouTube no, tab sis nws ua txuj tsis lees paub li no na. Mas tus Zam Nplooj Tsab, tus Zam Nplooj Zab no nws lub npe yuav tsis yog hu ua Zam Nplooj no thiab nws lub xeem yuav tsis yog xeem Tsab. Qhov ntawd tsuas yog nws txoj kev zab dag los npog nws lub ntsej muag li kuv hais ntawd xwb. Mas tus AI Zab no nws twb ua tau rau daim video tuaj rau kuv na. Thawj thawj daim video nws tso yog daim uas kuv hais tias nws tso rau thaum lub 5 hlis vas thib 7 xyoo 2026 tas los no. Mas nyob rau nws daim video ntawd ces nws twb tuaj txob thuam kuv tias kuv tus Txawj Kawm no tawm plaws tuaj saum no mas yog tuaj khav theeb khav txiv hais tias kuv niam yog tus ntse tshaj plaws, thiab nws twb iab liam kuv tias kuv yog ib tug neeg tub sab, kuv yog ib tug neeg tua neeg no rau nws thawj thawj daim video ntawd los. Dua li ntawd lawm ces nws tso nws tus kwv tij Lij Quav cov lus uas tau cem kuv thiab cem tus kwv tij Ntsuab Zeb los mus rau peb ib co kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas no nrog rau tsev xeem Vaj thiab nais phoo Vaj Pov ntawd tib si tau tsib daim video ntxiv rau daim ntawd ces tag nrho yog rau daim. Ces yog li no kuv mam li kaw daim video uas kuv muab tis npe hais tias lus teb rau dab Yahweh ob tug qhev thau haiv no rau thaum lub 6 hli ntuj vas thib 6 xyoo 2026 no los mus teb ob yawm Hmoob racist thau haiv no no na. Mas yog li ntawd nyob rau daim video no kuv yuav rov qab los mus teb Zam Nplooj AI dag no ob peb nqe lus nrog rau nws tus tub AI ob peb nqe lus uas nws muab tso tuaj rau kuv ntawd los ua ib qho kev kawm thiab kev paub los qhia rau peb sawv daws kom peb to taub txog cov zab dag no lawv tus cwj pwm uas lawv los dag ib hnub rau ib hnub, ib hlis rau ib hlis, ib xyoos rau ib xyoos tau 2000 lub xyoo no los dag tsis paub txaus dag tsis paub tsum li no na. Mas cov neeg zoo li no yog ib co neeg dag uas ntsej muag tuab tuab uas lawv dag npaum cas los lawv yeej tsis paub txaj muag li no na. Es kom nej nco ntsoov lub tswv yim dag uas kuv twb tau muab tham rau nej ntawd lawm hais tias nyob rau ntawm lawv txoj kev dag rau hauv lub tswv yim dag no mas lawv yuav los muab tej yam uas twb tsis tseeb coj los dag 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 nej kom nej cia li ntseeg tias tej yam ntawd yog tseeb no tuaj no na. Tab sis yog nej yog ib tug neeg meej pem ces txawm lawv yuav dag nej 10 zaus, 100 zaus, 1000 zaus los nej yeej paub zoo zoo tias qhov lawv hais ntawd yog lus dag, tsis yog qhov tseeb hlo li no na. Peb Hmoob thiaj muaj ib qho lus hais tias koj muab qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb no na. Mas Zam Nplooj na, koj yeej tau hais tso cai lug rau kuv hais tias kuv yuav muab koj cem txob thuam koj li cas los kom kuv ua tsij cem kom kuv ua tsij txob thuam no. Mas yog li no koj tau tso cai lug twv kiag kuv li ntawd lawm ces tej zaum kuv yuav hais ntag na. Tab sis kuv tsis yog ib tug neeg lam tau lam muab koj cem, ces yog li no kuv yuav tsis lam tau lam muab koj cem nyuj quaj ntse zis nees yam tsis muaj qab hau dab tsi hlo li no na. Tsuas yog koj tus ko tau hnov kuv cov lus, xyov koj hnov ntau los hnov tsawg rau ntawm kuv cov video lauj, mas thiaj khib koj heev ces koj thiaj tawm plaws tuaj saum no ces koj thiaj tuaj iab liam kuv, thiab tuaj cem kuv tias kuv yog tus neeg khav theeb khav txiv thiab kuv no tuaj txob thuam thiab cem nej cov xib fwb no yog. Yog li no ces peb los mloog tus AI Zam Nplooj Tsab tus txiv dev txiv zab no cov lus tso. Ces hnub no kuv yuav tuaj teb ob peb lo lus rau koj na. Tab sis hnub no kuv yuav tuaj teb koj cov lus nug no ces kuv twb yeej hais rau koj lawm tias kuv tus niag laus ntawm no ces kuv tsis tau mus kawm Vaj Lug Kub li nej cov hluas ko ces kuv yuav tsis paub txog Vaj Lug Kub npaum li cas, es kuv yuav tsis paub teb, kuv yuav tsis txawj tuaj teb rau koj vim rau qhov kuv tsis yog neeg txawj neeg ntse li uas koj hais, thiab kuv tsis yog neeg txawj neeg ntse li uas koj xav. Peb cov niag laus no ces los laus lawm peb tsuas paub li uas peb paub xwb, es yuav tsis txawj tsis ntse npaum li nej, ces yuav tsis txawj teb npaum li uas koj xav kom kuv tuaj teb rau koj na. Thiab kuv yeej tsis tau hais rau koj hais tias kuv txawj txawj ntse ntse, kuv yuav tuaj nrog koj sib cav sib ceg txog Vaj Lug Kub. Nyob rau ntawm koj cov lus no ces koj tab tom muab koj txoj kev dev kev zab coj tuaj piav qhia rau peb xwb lauj, Zam Nplooj lauj. Yog koj yog ib tug laus ruam npaum koj hais, koj ua cas koj tsis nyob twj ywm rau koj txoj kev ruam? Es koj twb muaj plhus tawm plaws tuaj rau saum YouTube no tuaj txob thuam kuv tus txawj kawm no, tuaj iab liam kuv tus txawj kawm no, thiab muaj plhus ntxiag los nyeem phauj Bible ntawd los mus qhia rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas yog li no kuv thiaj nug koj lauj. Kuv yeej muaj txoj cai nug koj rau ntawm koj phauj Bible ntawd hos. Qhov kuv nug koj no tsis yog kuv lam xav txob thuam koj hos. Kuv xav paub hais tias seb koj no puas paub Bible kom meej tiag tiag, seb koj txoj kev to taub Bible no ho zoo li cas es xav kom koj muab piav rau peb kom meej pem. Kuv xav tias yog koj yog ib tug neeg ncaj ncees mas nug koj li no xwb tsis tub qau koj hlo li na. Yog koj yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg ncaj, ib tug neeg ncees mas yam koj teb tsis tau los koj tsuas hais zoo zoo tias, Ub, txawj kawm na, qhov ntawm koj mas kuv tsis paub, tej zaum kuv yuav teb tsis tau rau koj na. Qhov no xwb tsis nyuaj rau koj hais sav yog. Mas yog li no hnub no koj yeej los lees tauj rau kuv thiab tauj rau ib tsoom Hmoob ntiaj teb tias koj ruam tshaj kuv tus txawj kawm no lawm. Koj yeej tsis paub Bible npaum li kuv tus txawj kawm no lawm. Koj thiaj tsis muaj peev xwm teb tau kuv peb nyuag nqe lus ntawd, es koj thiaj mus muab ib nyuag AI coj los tso teb kuv no na. Qhov no koj ua koj, koj lees koj. Mas kuv cov lus los nug koj ntawd xwb tsis txhais tau tias los txob thuam koj hais tias koj niam txawj niam ntse no sav. Ho koj cov lus koj hais rau kuv tus txawj kawm no mas koj tawm plaws rau saum YouTube thawj thawj daim video koj hais rau kuv xwb ces koj twb los mus cem kuv tias kuv tus txawj kawm no mas tawm plaws rau huab cua mas yog tawm tuaj khav theeb khav txiv tias kuv yog tus ntse tshaj plaws no ne. Es kuv thiaj kom koj txiav cov lus kuv khav theeb khav txiv ntawd nyob qhov twg no muab xa rau kuv no, ua cas koj tsis muaj ntsej muag txiav tau? Ces hnub no koj los lees koj txoj kev ruam lawm ces kuv xav tias koj mus pw rau koj lub qhov ruam zoo dua yog. Koj twb yog tus los mus txob thuam kuv tias kuv niam tawm plaws tuaj khav theeb khav txiv tias kuv yog tus ntse tshaj plaws li, tsis muaj ib tug neeg ntse npaum kuv tus no. Tab sis kuv muab peb nyuag nqe lus yooj yooj yim ntawd rau koj teb xwb koj twb yog teb tsis tau. No ces txhais tau tias koj mas thiaj yog tus khav theeb khav txiv, tus neeg txob thuam neeg, tus neeg iab liam neeg, tab sis thaum luag nug yus no ces yus tsis muaj plhus teb tau no na. Mas tsuas yog nej cov mus ntseeg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, nej thiaj muaj tus cwj pwm zab, tus cwj pwm dag, tus cwj pwm txob thuam lim hiam ntais ntuj. Tab sis thaum nej raug muab puav rau tim kaum tsev lawm no ces nej ho los mus tias, o, nej niam tsis paub, nej tsis txawj tsis ntse. Yog koj tsis paub, koj tsis txawj tsis ntse, koj mus txob thuam luag ua dab tsi na? Yus muaj peev xwm mus txob thuam luag ntag, se yus muaj peev xwm teb kom tau luag cov lus rau luag ntag, no mas yus thiaj li yog ib tug neeg txawj ib tug neeg ntse os. Ho txog thaum kawg yus los lees yus txoj kev ruam li koj tus Zam Nplooj Tsab, tus Zam Nplooj Zab no xwb ces koj tsis muaj quav tsw tog twg, koj tsuas yog tuaj nkim mov rau lub teb chaws no li kuv hais xwb na, koj tsis tshaj qhov ntawd li hos. Yog li ntawd hnub no koj thiaj los lees koj txoj kev ruam, koj txoj kev nkim mov li koj rau kuv thiab rau ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau ntiaj teb no hnov no ne yog. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias koj siab tsis nqig es koj ho xav tuaj tham tuaj txob thuam txog Vaj Lug Kub thiab txog cov thawj coj xib fwb no los koj yeej meem tuaj tham los mas yeej tsis muaj neeg twg txwv koj li as txwv kawm. Hais txog koj qhov lus hais tias kom kuv yeej meem tuaj txob thuam nej cov thawj coj xib fwb, nej phau Vaj Lug Kub, nej txoj kev ntseeg no, no mas kuv teb koj hais tias kuv yeej yuav thuam txog hnub kuv tuag li na, Zam Nplooj na. Yog hnub twg kuv tuag lawm ces koj thiaj tsis hnov xwb na. Yeej vim nej twb los txob thuam Hmoob no txij li thaum nej ntseeg txoj kev ntseeg no puag thaum 1950 los tau muaj xya yim caum lub xyoo no, es nej thiaj muaj txoj cai los txob thuam Hmoob cov kab lig kev cai xwb, peb tsis muaj cai txob thuam nej no. Kom koj nco ntsoov kuv lo lus kuv hais rau koj lawm hais tias nej muaj ob yav cav taws loj loj nyob rau nej lub qhov muag nej tsis pom li, es nej pheej los pom tej khaub nyob rau peb qhov muag no na. Nej tau los txob thuam Hmoob cov kev cai dab qhuas, Hmoob cov kab lig kev cai, thiab los txwv kev ntxub ntxaug kev cai pab cai pawg rau Hmoob ua ntu zus los txog niaj hnub niam no. Nej ho yuav kom peb kaw qhov ncauj, peb txhob los mus ib los txog nej txoj kev ntseeg no mas, nej xav tias nej thiaj yog neeg xwb, peb tsis yog neeg no los? Yog nej hais peb no ces nej tias nej muaj txoj cai los hais peb, ho yog peb hais nej no ces nej tias peb txob thuam nej no lauj yog? Qhov no thiab qhov kuv hais tias nej txoj kev lim hiam ntais ntuj tshub muj tsim txom uas nej tau coj ntawm nej lub caj dab ua ntu zus los txog niaj hnub niam no na. Mas txoj kev los mus sib txob thuam rau saum kev ntseeg no mas nws yeej muaj ua pawg ua lug ua ntu zus los, tsis hais cov tub txawj tub ntse rau saum kev ntseeg, tsis hais cov neeg tuaj hais lus nyob rau hauv Facebook, YouTube, muaj coob tim ua coob. Yog li no kuv yeej muaj cai tuaj hais tib yam nkaus li txhua leej txhua tus neeg tuaj hais tiag yam. Tab sis kuv tus txawj kawm no tsis tau lam tau lam tuaj cem nej cov thawj coj xib fwb, lam tau lam tuaj cem koj tus zam nplooj tus AI zab dag no ua nyuj qua ntse zis nees rau ntawm nej tus kheej es tsis muaj kev cuam tshuam txog saum txoj kev ntseeg sav. Kuv hais nej, nej phau Npaiv npaum nej txoj kev ntseeg rau qhov twg, kuv yeej taw hais tias nej tus cwj pwm mas zoo li ntawd rau qhov ntawd no na. Kuv tsis zoo li koj tus zam nplooj tsab thiab nej cov me nyuam dab yas ve no es tawm plaws tuaj ces cia li yuav tuaj muab luag cem ua dog ua dig, muab luag iab liam tias luag yog neeg tua neeg, yog neeg tub sab, yog neeg phem neeg tsis zoo. Qhov nej ua li no mas nej qhuas hais tias nej ua kom luag tej qhuas nej, kom nej tau view, kom nej muaj plhus no, tab sis mas nej tab tom muab nej txoj kev ruam, nej txoj kev lim hiam, nej txoj kev ntxub ntxaug nej cov kwv tij Hmoob neej tsa los mus qhia kiag rau sawv daws hais tias nej phem npaum li cas no xwb os. Thiab tsis tag li ntawd xwb, koj kuj hais tias cov uas ntseeg Vajtswv na mas peb tsuas lam khav theeb xwb, peb yeej ua tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob no yom. Yog qhov ntawm no ces kuv yuav teb li no rau koj na. Tej zaum koj twb yeej hnov txog Hmoob District no yom, Hmoob District uas CMA, uas yog tuav lub koom haum ntawm txoj kev ntseeg uas nyob rau hauv teb chaws Amelikas ntawm no, uas twb yog muaj nyob tau 48 lub xyoo no lawm. Uas nim no lawv kuj muaj tuav tau 110 lub church uas nyob rau hauv teb chaws ntawm no. Thiab tsis tag li ntawd xwb, tej tswv cuab los yog cov tswv cuab, nws muaj ntau tshaj 35 phav tawm tus ntseeg uas zwm rau hauv Hmoob District no na. Es hais qhia li ntawd rau koj, yog koj tsis tau paub keeb kwm no los koj cia li mus tshawb nrhiav hais tias cov ntseeg Vajtswv fuam vam loj npaum li cas thiab lub koom haum no twb nyob los tau 48 lub xyoo no lawm. Es ua li peb cov Hmoob uas nim no tsis tau ntseeg Vajtswv na, lawv muaj lub koom haum nyob qhov twg los tuav tau cov tib neeg coob npaum li no nyob rau hauv lawv lub koom haum? Koj tuaj qhia rau peb seb. Thiab tsis tag li ntawd xwb, tseem muaj cov pawg ntseeg coob heev uas nyob rau lwm lub teb chaws uas nws yuav muaj cov tswv cuab coob tshaj li 10 phav tawm leej, los yog 10 phav tawm tus ntseeg los zwm rau hauv Hmoob District thiab na txwv kawm na. Mas nws tsis yog li koj txoj kev xav xwb os. Hmoob District thiab peb cov ntseeg Vajtswv, peb tej hauj lwm uas peb ua pub rau Vajtswv thiab peb coj Hmoob los ntseeg Vajtswv muaj ntau tshaj cov li koj txoj kev xav. Tab sis vim yog koj tsis pom cov ntseeg tej dej tej num, ces koj xav hais tias ntshe peb yuav zoo li koj txoj kev xav. Tab sis kuv hais qhia rau koj hais tias cov uas ntseeg Vajtswv, lawv tej dej tej num thiab lawv huam vam mus deb mus ntau mus dav tshaj li koj txoj kev xav. Koj tsuas yog pom ntawm koj lub ntuj cub xwb ces koj xav hais tias ntshe peb cov uas ntseeg Vajtswv ces zoo li koj txoj kev xav, tab sis lawv tej dej tej num mus tau deb tau dav tshaj li qhov koj xav na txwv kawm, muab hais li ntawd rau koj paub. Zam Nplooj, koj lig dhau heev los ua cas tsam no koj tseem los hais cov lus li koj rau kuv tus txawj kawm no? Kuv tus txawj kawm no tsis yog tuaj nkim mov rau lub teb chaws Amelikas no zoo li koj tus Zam Nplooj Zab tus AI dag no. Kuv paub zoo txog nej lub koom haum Hmoob no mas. Nej lub koom haum no ces kuv twb muab piav qho me ntsis rau kuv cov video ua ntej tas los no lawm. Ib qho kuv piav me ntsis yog kuv piav rau daim video uas kuv muab tso lub npe hu tias Vam Txawj yog leej twg tiag, uas yog Vam Txawj thiab Vam Meej nkawd tau los mus sib tham hais txog ntawm Vam Txawj tus kheej thiab lub koom haum CMA no. Tej zaum koj tseem pw tsaug zog lawm es koj thiaj tsis paub tias kuv tus txawj kawm no paub txog nej lub koom haum no ntev los lawm no. Tab sis kom koj nkag siab tias koj qhov lus teb no nws tsis answer tau kuv nqe lus nug na, yawg Zam Nplooj Zab dag na. Koj qhov lus teb no mas koj tsuas teb specifically rau nej cov mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no xwb na. Ho kuv qhov lus kuv hais rau koj ntawd no mas kuv hais tag nrho ib tsoom Hmoob os, tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg li os. Qhov no txhais tau tias nej cov ntseeg no nej tsuas ua tau rau nej cov ntseeg nkaus nkaus xwb na, nej yeej ua tsis tau rau ib tsoom Hmoob uas cov tseem coj kab lig kev cai ntawd na. Tso es koj yuav muab nej qhov nyuag uas nej ua tau rau nej cov nyuag pawg ntseeg, nej pab nej pawg no coj los khav tias nej ua tau rau Hmoob no. Nej lub nyuag koom haum no ces nej tsuas ua tau rau nej pawg nyuag ntseeg ntawm nej lub nyuag koom haum no xwb lauj. Nej tsis tau qhib qhov rooj lug rau ib tsoom Hmoob lawm. Txhais tau tias nej lub niag koom haum no yog ib lub niag koom haum cais pab cais pawg, nej tsuas yog ua rau nej pab nej pawg nkaus nkaus xwb na, nej tsis tau ua rau tsoom Hmoob na, es koj yuav muab qhov no coj los mus khav theeb khav txiv no. Koj pom nej lub koom haum no ua tau ib qho dab tsi hais tias yog ua rau tag nrho ib tsoom Hmoob sawv daws, tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg, tsis hais pab pawg ntseeg twg li, nyob qhov twg? Nej tuav tau ib lub peb caug rau tsoom Hmoob noj nyob qhov twg? Nej ua tau ib lub koom txoos rau qhov twg rau ib tsoom Hmoob sawv daws? Cov peb caug los mus rau cov kev ua koom txoos los txhawb kev lom zem rau cov tub cov ntxhais rau sab social nyob rau teb chaws Amelikas no, tsis yog nej cov ntseeg Vajtswv no ib pawg ntseeg qhov twg li sav. Nej mas ua qhov twg los nej tias yog ua rau dab no xwb ces nej nkaum tes zog nkaus xwb. Yog hnub twg tsis muaj cov kwv tij Hmoob uas tseem coj kev cai dab qhuas, tseem coj Hmoob kab lig kev cai ntawd ces nej yeej tsis muaj peb caug nrog luag noj, nej yeej tsis muaj ib qho koom txoos nyob qhov twg, nej yeej tsis muaj ib qho cultural event nyob qhov twg rau Hmoob tuaj mus koom mus saib mus xyuas los txhawb Hmoob lub neej los txhawb Hmoob lub society hlo li no los mas. Thiab qhov koj hais tias twb muaj neeg coob coob tuaj thuam txog Vaj Lug Kub es ua cas kuv ho tsis hais lawv es kuv ho tuaj khib thiab tuaj hais txog koj no yom. Mas qhov no no mas peb yeej tsis tau hais koj, thiab peb yeej tsis tau tuaj txob thuam koj, tab sis tsuas yog tias koj pom peb tuaj rau saum huab saum cua no, ces koj tuaj khav rau saum huab saum cua saum YouTube no hais tias koj yog tus txawj tus ntse, thiab koj tuaj cem tuaj txob thuam cov xib fwb thawj coj uas tsis muaj tseeb raws li uas cov lus koj hais, es koj los txob thuam cov xib fwb thawj coj, es koj thiaj li tuaj hais tias ua cas yuav tsis muaj ib tug xib fwb thawj coj twg kam tuaj muaj peev xwm nrog koj ntis dej txog Vajtswv txoj lus no yom. Koj cov lus no ces koj tab tom muab koj txoj kev dev kev zab uas koj tau ua dev ua zab txij li thaum koj tawm plaws ntawm koj niam lub qhov los, thiab koj yuav ua dev ua zab mus txog ntua hnub koj rov qab nkag nplo mus rau koj lub qhov ntxa ntawd coj los hais qhia rau peb xwb. Yog nej tsis tau txob thuam kuv no nej sau tej niag phau ntawv zoo li nej niag Saub Swm Looj no phau ua dab tsi na? Yog nej tsis tau txob thuam kuv no nej hais cov lus li nej niag Saub Txawj Teev ntawd hais ua dab tsi na? Yog nej tsis tau txob thuam kuv no, nej los hais cov lus zoo li nej tus Vam Txawj Dev ntawd hais tau tsheej xyoo ua dab tsi na? Yog koj tus Zam Nplooj Tsab, tus Zam Nplooj Dev, tus Zam Nplooj Zab no tsis tau txob thuam kuv tus Txawj Kawm no no, ua cas koj tso rau daim video tuaj iab liam kuv, tuaj txob thuam kuv, tuaj muab tej lus ntxub ntxaug rau kuv rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na? Tsam koj tus ntsej muag Zam Nplooj Dev, Zam Nplooj Zab, tus txiv dev txiv zab no lub ntsej muag tseem yuav tuab tshaj lub ncuav tso plig los muaj plhus ntsuav los ua dev ua zab li koj thiab. Tos hnub no koj sawv tsees los lees koj txoj kev ruam los koj yeej yog ib tug ruam lim hiam ne. Nej cov ntsej muag mus ntseeg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no thiaj tig rov qab los mus ua ib co neeg thau haiv, nej thiaj yog cov xub los mus txob thuam los mus tom Hmoob. Ho koj tus Zam Nplooj ko yog ib tug txiv dev txiv zab, koj thiaj muaj plhus ua dev leg ua zab leg xub tuaj txob thuam kuv tus Txawj Kawm no. Tso koj tseem muaj plhus ntsuav tias nej mas tsis tau tuaj txob thuam kuv tus Txawj Kawm no no las yom. Kuv tus Txawj Kawm no yog ntshav Hmoob, kuv yog caj cem Hmoob, yog nej thuam Hmoob ces nej thuam kuv tiag, niag ntsej muag ruam. Tsis tas li ntawd koj tus niag txiv dev zab laus qias neeg no koj tawm plaws tuaj saum no koj tuaj txob thuam kuv tus Txawj Kawm no, koj tuaj iab liam kuv tus Txawj Kawm no ua ntej, tsam koj tseem muaj plhus ntsuav los hais tias koj tsis tau tuaj txob thuam kuv no. Mas koj cov lus no yog ib co lus dev lus zab lus iab liam lus ntxub ntxaug neeg xwb. Tab sis nws yuav pab tsis tau koj, nws yuav npog tsis tau koj lub ntsej muag dev lub ntsej muag zab no, vim tias kuv tus Txawj Kawm no tsis yog ib tug neeg ruam nkim mov ntsuav li koj tus Zam Nplooj AI, tus txiv dev txiv zab no es koj yuav tuaj zab es luag tej yuav qhuas koj no los? Nej cov ntsej muag no mas lub ntsej muag tuab tuab mas nej yuav zab npaum li cas los nej zab tsis txaus, mas nej yuav tuaj ua civ tov civ yam los zab los dag los npog nej lub ntsej muag, tab sis nws tsis work na Zam Nplooj na. Tsuas yog cov Hmoob ruam ruam es ntsia saud ces yog ntuj, ntsia tid ces yog roob xwb thiaj li ntseeg nej, nej thiaj zab dag tau lawv nkaus xwb na. Mas txawm yog koj yuav ua ib tug AI los npog koj lub suab, koj lub npe, koj lub xeem los nws yeej pab tsis tau koj li na, yawg Zam Nplooj Dev, Zam Nplooj Zab, Zam Nplooj Ruam na. Qhov tseeb kiag ces koj tab tom muab koj tus cwj pwm dev cwj pwm zab ntawm no coj los mus nthuav qhia ntiaj teb hais txog koj lub niag qe lim hiam los mus sawv cev kiag rau koj txoj niag kev ntseeg nkaus xwb ntag hos yawg. Tos koj ho los lees kiag koj txoj kev ruam los koj yeej ruam tiag tiag lauj Zam Nplooj lauj. Koj tus cwj pwm dev cwj pwm zab cwj pwm lim hiam cwj pwm ntxub ntxaug neeg no tab tom yog ib qho los mus qhia rau ntiaj teb hais tias koj txoj niag kev ntseeg ntawd ces phem lim hiam npaum li ntawd ntag. Es koj thiaj los mus coj kiag tus cwj pwm no los mus sawv cev koj txoj kev ntseeg ntag no na. Ces qhov no koj yog tus tab tom rov qab los mus rhuav tshem koj txoj kev ntseeg rau peb no xwb. Es ua koj tsaug ntau na, tus txiv dev txiv zab es ais zam nplooj tsab na. Thiab koj peb yeej hais tias kom peb tuaj rau saum huab saum cua ntawm no, tsis txhob tuaj attack tus tib neeg, tuaj attack lub tswv yim xwb. Tab sis koj ho tuaj saum huab saum cua ntawm no, koj ho tuaj txob thuam kuv thiab. Qhov no no ces txhais tau tias tej zaum koj yeej ntxub ntxaug kuv thiab, koj thiaj li hais koj cov lus phem lus qias rau kuv ntawm no na. Es qhov no ces kuv hais li no rau koj xwb, txawm koj yuav cem kuv, koj yuav thuam kuv, koj yuav hais lus phem lus qias, hais lus qhov dev qhov npua rau kuv los koj yeej meem hais, koj yeej meem hais koj na, tso cai rau koj hais ntag. Koj cov lus no ces yog koj tso cai rau kuv tus txawj kawm no los txob thuam koj na, es kom koj tsis txhob nkim nkim mov, koj tsis txhob tsaug tsaug zog, koj tsis txhob xiam xiam hlwb, hais lus tsis meej pem, hais tom ntej tom qab. Qhov koj xub txob thuam kuv, xub iab liam kuv los koj tsis lees hais tias koj tau ua. Mas yog li ntawd kom koj nco ntsoov koj qhov lus no, es txij hnub no lawm tod ces kuv tsuas muab koj ntaus nqi thiab kuv tsuas muab koj hu ua ib tug zam nplooj txiv dev txiv zab no lawm xwb na. Yog koj yuav hais qhov txob thuam thiab qhov ntxub ntxaug mas, koj tus zam nplooj tsab tus txiv dev txiv zab no thiaj yog tus txob thuam kuv ua ntej, tus ntxub ntxaug kuv tus txawj kawm no ua ntej lawm. Mas koj cov video txob thuam kuv thiab ntxub ntxaug kuv ntawd muaj rau daim ua ntej kuv los hais rau koj na, koj puas paub li ntawd na, niag ntsej muag ruam. Es koj tseem xav hais tias koj hais npaum li ko rau kuv, es kom kuv tawm plaws tuaj no ces kuv muab koj saib li huab tais no. Ib tug niag ntsej muag laus nkim mov uas tuaj ua dev ua zab rau saum huab cua no zoo li koj xwb es koj twb saib tsis taus kuv tus txawj kawm no, koj twb saib tsis taus ntau tus kwv tij, es koj yuav kom kuv saib koj rau lub chaw sam xeeb no. Ua neeg nyob yog koj xav kom luag hwm koj, koj yuav tsum muaj txoj kev hwm luag thiab me. Es koj saib luag qis qis koj mam mus hais lus rau luag mas hais lus iab liam, hais lus txob thuam luag xwb. Tso luag hais rau koj no ces nim yog luag ntxub ntxaug koj no. Tsuas yog koj tus zam nplooj dev zam nplooj zab no thiaj muaj txoj kev ntxub ntxaug rau kwv tij Hmoob xwb na. Vim koj mus kawm txoj kev ntxub ntxaug, cov racism, cov discrimination ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los na yog, koj puas paub na? Kuv tus txawj kawm no muab opportunity rau koj peb daim video kom koj tuaj thov txim koj txoj kev dag koj txoj kev zab no, koj yeej muaj peev xwm tawv, koj yeej muaj peev xwm lim hiam, koj yeej muaj peev xwm ua dev ua zab plhu ntsuav tuaj hais tias koj tsis tau hais rau kuv, tsuas yog kuv niam tuaj iab liam koj es koj thiaj teb koj kab lus ntawd rau kuv xwb no lauj, niag ntsej muag dev. Yog li no txij hnub no mus kuv tsis muab qhov opportunity ntawd rau koj lawm na. Koj qhov opportunity los pom koj txoj kev txhaum ntawd nws tag lawm na. Ces yog li ntawd kuv thiaj yuav muab koj ua ib tug zam nplooj dev zam nplooj zab, ib tug txiv dev txiv zab uas koj yuav ua dev ua zab kom txog ntua hnub koj tuag no xwb na. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, nej ntsia ne, kuv dig tus zam nplooj no tus cwj pwm tawm rau peb saib rau peb pom, txog thaum kawg ces nws tus cwj pwm ces yog ib tug txiv dev txiv zab no xwb ne. Nws niam yog neeg txim txiaj neeg txawj neeg ntse qhov twg? Hnub no ces nws ua dev plhu tawm plaws los lees nws txoj kev ruam, nws ua dev plhu tawm plaws los lees nws txoj kev dev kev zab rau peb pom peb paub. Nws ua dev plhu tawm plaws los lees nws tus cwj pwm lim hiam ntais ntuj li nws txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd rau peb pom peb paub. Yog li ntawd kom nej ib tsoom kwv tij Hmoob nco ntsoov hais tias cov neeg mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lim hiam ntais ntuj npaum nkaus li tus zam nplooj dev zam nplooj zab thiab tus vam txawj dev no no na. Mas lawv cov cwj pwm lim hiam ntais ntuj tshuab muj tsim txom neeg no yog lawv mus kawm ntawm lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los ntag, lawv thiaj los coj tus cwj pwm li ntawd rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws no. Li no kuv thiaj hais rau nej ua ntu zus los hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog ib txoj kev ntseeg lim hiam thiab ntais ntuj tshaj plaws. Yeej vim peb pom kiag cov neeg ntseeg txoj kev ntseeg no lawv tus cwj pwm lim hiam ntais ntuj npaum li ntawd na. Txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws tsis yog ib txoj kev ntseeg yuav los mus cob qhia hloov tau tib neeg tus cwj pwm lim hiam ntais ntuj, tab sis nws yog ib txoj kev ntseeg uas los cob cov tswv yim rau tib neeg kom neeg tseem muaj lub siab phem lim hiam ntais ntuj li tus zam nplooj tus txiv dev txiv zab no thiab tus vam txawj dev xwb na. Yeej vim li no kuv thiaj hais rau nej tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv tsis tau yog ib txoj kev ntseeg yuav cob kom neeg muaj kev sib hlub kom neeg lub neej no yuav nce ib qauj ruam, tab sis yog ib txoj kev ntseeg cob neeg los mus tshuab muj tsim txom, los mus ntxub ntxaug, los mus cais pab cais pawg, los mus ua dev ua zab, los mus lim hiam li no rov qab rau neeg nkaus nkaus xwb. Ces tus zam nplooj tus txiv dev txiv zab no thiab tus vam txawj ces yog kiag ob tug qauv los ua li no rau peb ib tsoom Hmoob no na. Mas thiaj ua li kuv hais ntawd rau nej kom nej ntsia tus zam nplooj dev, tus txiv dev txiv zab no tus twj pwm, nws yuav los mus hais tsis tau ib qho kev txawj kev ntse los qhia rau peb ib tsoom Hmoob los ua ib qho kev kawm kev paub rau peb. Nws tsuas yog los muab nws txoj kev dev kev zab los ua dev ua zab, muab nws txoj kev ruam, muab nws txoj kev nkim mov coj los mus piav ua tab ua tauv los mus npog nws lub ntsej muag dev ntsej muag zab ntawd xwb no na. Mas cov neeg ua dev ua zab zoo li cov txiv dev txiv zab no nyob tsis sov Hmoob ntiag, pw tsis sov Hmoob qaum, yim mus deb ces yim zoo rau Hmoob no xwb na. Es txij hnub no lawm tod ces peb ib tsoom Hmoob yuav tsum rua qhov muag ntsia es txhob cia nej tej tub tej ntxhais mus yuav cov txiv dev txiv zab no kom cov noob dev noob zab no txhob los mus txuam yuaj rau nej cov roj cov ntshav no na. Qhov no seb cov nyuag Hmoob mus ua dev ua zab rov los rhuav haiv, rov los rov taw tuam ntuj no puas tu noob ntawm caj ces Hmoob no mus no na. Tos kuv tias cov ntsej muag no mas ruam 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 txog ntua hnub uas lawv tuag kiag es lawv muab nws coj mus faus kiag tig ntsia ntsoov hnub los nws tsis paub txog nws txoj kev ruam hlo li no na. Mas cov tib neeg zoo li no yog nej kwv nej tij ces yeej meem ua neeb xa cov xyob txhiaj no tawm thiab quas cov dab noj roj nqus ntshav ntais ntuj no es kom nws txhob tau rov qab los thawj thiab rau nej caj nej ces, nej caj nej ces thiaj dhau mus ua ib caj ces dawb huv no na. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, cia kuv muab tus zam nplooj tsab tus txiv dev txiv zab quav dev no coj los tham tso tseg li no xwb es kuv mam li tham me ntsis teb rau nws tus dab AI uas nws xa ib co lus Askiv tuaj rau peb ntawd los qhia rau nej hais tias tus AI ntawd ces yog tus zam nplooj tus txiv dev txiv zab no tus tub kiag es nws thiaj yog ib tug dev ib tug zab zoo ib yam tus zam nplooj no xwb. Nws los teb tsis tau ib qho lus muaj qab muaj hau muaj paus muaj ntsis yog qhov tseeb rau peb kawm qhov twg hlo li no na. Es yog li no ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus los mloog daim video no. Cov lus no kuv yeej hais hnyav rau niag zam nplooj dev niag zam nplooj zab no, tab sis kuv xav kom nej kawm kom tau hais tias cov txiv dev txiv zab no lawv tus cwj pwm ces ib tug cwj pwm dag, ib tug cwj pwm zab xwb. Nws yeej tsis los muab kom tau qhov tseeb rau peb li. Thaum koj muab nws noog qhov tseeb ces nws mus ua dev ua zab, nws mus keb ub keb no, nws rov los thuam koj li ub li no, tib tug cwj pwm zoo nkaus li tus vam txawj dev tus yim leej zab. Yog li no lawv thiaj ua ib qhab nab dev zab li ntawd no xwb na. Yog li ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es peb mam rov qab sib ntsib dua lwm daim video.